Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ? Daꞈ ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˉ-aw laˇ? Zuhꞈ maˆ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ chehˇ laˇ? Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ venˇ hk'aw lo k'ai leh tcuh ca huˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hkui, yawˇ ve hkuiˉ nuˆ tehˇ leh awˬ caˆ cheˆ e laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ hk'aw ve yehˬ shehˍ hpaˇ shaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Oˇ, ngaˬ ve hk'aw k'ai te ve kaꞈ hkuiˉ nuˆ caˆ cheˆ e laˇ lawˬ. Ngaˬ hkuiˉ nuˆ caˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ keu-a. Choˬ kaˬ lo teˇ hkui teh-a mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw ve shaˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ, Eˇ, maˇ keh, oˇ ceuˬ k'awꞈ teh-a taˆ, oˇ ceuˬ k'awꞈ teh-a taˆ, nawˬ mawˇ shu maˇ htawˇ hk'a lehˬ nyi-a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ venˇ hk'aw lo k'ai leh tcuh ca huˉ leh, hkuiˉ nuˆ tehˇ leh awˬ caˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ keu leh, k'awꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a sho-eˬ teˇ paˉ chi awˬ hkuiˉ nuˆ tehˇ leh awˬ caˆ cheˆ puiˉ ve, awˬ caˆ cheˆ k'o awˬ caˆ ceh k'awꞈ vuiˬ keu tcuhˉ ve kaꞈ, hpehꞈ taˉ jaw ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ hk'aˆ hk'aw chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ naˬ ve pa taw, chaw naˬ htaꞈ taˆ k'ai ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ taˆ leh venˇ hk'aw naˆ tsuhˇ ca gu te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ oˇ ve hk'aw k'awꞈ gaˬ leh teˇ hkui k'awꞈ jehˇ ve, oˇ ve jehˇ ve teˇ hkui chaw naˬ chi teˇ g'aˇ chi a shaꞈ leh sheˍ ve yoˬ. Oˇ, suh, suh a laˇ ve pa taw, a htoꞈ ma te le. Oˇ, ngaˬ hui venˇ hk'aw k'ai leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ ca vuiˬ cawˇ sheˍ. Chi pa taw, chaw suh ku chi ve chaw nawˬ ve shaiˍ hk'aw teˇ hkui teh-a laˇ, ngaˬ hui mawˇ ca vuiˬ-a leh k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui chi ve k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e k'oˆ piˇ htaˇ, shaˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Taˇ te, taˇ te, teh maˇ hpehꞈ, teh maˇ hpehꞈ, chaw suh ku chi chaw teh maˇ hpehꞈ, haˆ taˆ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, hk'e a nyi suhˆ nyi hkuiˉ nuˆ tehˇ leh cheˆ htaˇ, awˬ nehˉ teh-a tcuh laˇ ve a htoꞈ ma pa taw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ suh ve maˇ teh tcuh laˇ le. Chaw suh a laˇ k'o, teh maˇ hpehꞈ-oˬ. Kawˆ ve, kawˆ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chaꞈ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw teh maˇ hpehꞈ, haˆ te yuˬ k'oꞈ-e, haˆ te yuˬ tawˆ-e tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ chi tawˆ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cheˆ taˍ ve hkuiˉ nuˆ teˇ paˉ laˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shu haꞈ yuˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui geh maˇ teh laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ hpu shi chi ma peuˬ leh te taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ aꞈ chi maw maw teh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh heuˆ-a ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo nawˬ suh laˇ k'o, nawˬ aꞈ zuhꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awˉ k'aw jehˇ awˬ k'awˉ k'oˍ hk'aw keu leh oˇ kaˬ lo teh baˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ shehˆ nyi awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Shehˆ nyi awˬ leuˉ kaꞈ nawˬ aꞈ teh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ maˇ keuˇ maˇ nuˬ piˇ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ juˆ keu leh k'awꞈ teh laˇ tuˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ k'o, hk'aˆ hk'aw haˆ k'awꞈ taˆ tawˆ leh hk'aˆ jawˇ chaw tuˬ kuˬ lo htaꞈ tuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'o chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ-a htaˇ ceh awˬ hpfuhˇ cawˬ leh suh laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ jeꞈ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ te ve k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw jeꞈ hpehꞈ ve, jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jeꞈ ceh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Jeꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve teꞈ ve a shaꞈ keu piˇ-a htaˇ, chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han cawˬ la ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han k'oˆ ve chi awˬ jeꞈ hpehꞈ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi a htoꞈ ma pa taw jeꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ keu taˍ ve le. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ yoˬ le. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, chaw yaˇ ve co ha g'a teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ piˇ a ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ cehˬ lehˬ G'uiˬsha ve a shaꞈ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ lehˬ G'uiˬsha ve a shaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ha piˇ a ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ, to nuˇ to shaˆ a maˇ shuˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ a maˇ shuˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha ve awˬ ha cawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te g'a tuˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ k'o, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo laˬ leh chaw yaˇ geh awˬ chawˇ ca te daꞈ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ mawˬ leh chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'aw k'ai le k'oˆ leh G'uiˬsha kuˬ na ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ kaꞈ ve chaw yaˇ geh laˬ leh awˬ chawˇ te la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce k'ai htaˇ, G'uiˬsha awˬ moˍ maˇ hpehꞈ leh g'a ca hpaw vaꞈ e ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ. K'o, G'uiˬsha awˬ chawˇ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te maˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ te ve pa taw te maˇ g'a. A shaꞈ cawˬ ve kaꞈ teꞈ ve a shaꞈ cawˬ kaꞈ, venˇbaˆ pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te g'a ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ htaˇ ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mawˬ taˍ kuiˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teh taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5:22 awˬ hk'aw lo Eˇnawˆ lehˬ, shehˆ ha k'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh te toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh te toˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi vaˬ liˇ vaˬ la te leh hk'e te te toˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha na ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te te ve, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ geh awˬ chawˇ te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hoꞈ awˬ ha chi awˬ jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te g'a ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teꞈ ve co ha a shaꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ hk'a zeh G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ g'a ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 90:12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi puiˉ tuˬ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ suh-oˬ ve chaw awˬ pon k'o maˇ cawˬ. Teꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ cawˬ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te g'a ve yoˬ. Suh laˇ k'o ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te maˇ g'a-oˬ. K'o ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e le yoˬ. Caw chehˇ ve naˍ liꞈ hk'e le yoˬ. Caw chehˇ ve miˬguiˬ hk'e le yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ, vuiˇ suhˍ lo teˇ k'ai chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ponˬ k'ai ve, g'aˬ te g'aˬ shaˍ te shaˍ, aˬ htoꞈ ma ve aꞈ neˇ la chehˇ le. Mawˇ la ve, naˬ la ve leh suh ve aꞈ neˇ la chehˇ ve, maˇ k'ai k'ai g'aꞈ yawˇ hk'aw yawˇ gaˬ e tuˬ ve suh ve teˇ ceuˬ geh lo nawˬ coˇ caˇ leh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ nawˬ aꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, teˇ teˇ k'o awˬ leh meuˇ k'o peuˬ e chehˇ ve. Naˍ liꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ miˇ shiˍ awˬ g'aˇ keu, awˬ g'aˇ keu a ve pa taw, caw g'a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ peuˬ a laˇ k'o jehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi kaꞈ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jehˇ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ jehˇ sheˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ meuˇ meuˇ luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po k'o chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ tehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi luˬ k'ai chehˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ k'ai chehˇ ve, shaˍ teˇ shaˍ g'aˬ teˇ g'aˬ neˇ la chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ shuˍ daꞈ laˇ-oˬ le. G'uiˬsha geh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ neˇ daꞈ laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ve awˬ yanˇ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon ceh tiˉ yehˇ chehˇ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ paw sha tuˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ yehˇ chehˇ ve laˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 12, ka naˉ 16, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ a kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha shawˇ laˇ k'o, shaw hpoˆ a ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chaw ngaˬ hui shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ngaˬ hui shaw hpoˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Gu hehnˇ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Shaw hpoˆ a ve hk'a peu-eˬ lehˬ teh haˉ tuˬ yoˬ. Gu hehnˇ leh yehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi kaꞈ peu-eˬ chehˇ ve, ngaˬ hui shaw hpoˆ a ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ te ngaˬ hui maˇ yehˇ hpehꞈ ve hk'e baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. 15, 16, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-o. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yaˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ. Redeem the time. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ. Ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ laˇ k'o, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tai ve le. Teˇ meunˍ hpfuhˇ ve aꞈ, teˇ meunˍ hpfuhˇ ve mawˇ aꞈ yawˇ 5000 hpfuhˇ k'o yawˇ ta laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e htaˇ gaˬ k'o nawˬ 600 g'a piˇ ve yawˇ 1000 caˇ ve. Chi hk'e te mawˇ ta caˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chaw hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ hk'e te k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ loˬ ceˇ. Nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ, nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi taˇ ca teh baˬ, taˇ ca shoˉ baˬ. Haˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te chehˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 23 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a geh chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, nawˬ ve yehˬ k'a geh teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ tuˬ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, teꞈ ve co ha teˇ maˬ g'a ve leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve teꞈ ve co ha chi G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, awˬ yanˇ chi peuˬ k'ai puiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Oˇ teˇ hpawˇ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui ha lehˬ k'a g'a gaˬ e tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh paw la tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve peuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ biˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la g'aˇ jehˇ tuˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve k'o, miˬguiˬ htaꞈ g'a hpaˆ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ taˉ leh suh k'o peuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'oꞈ e tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˆ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve leh kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve hkeuꞈ ve haˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ ha k'ai tuˬ, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ hto chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh, uˉ peunˍ sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ leh gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Leuˉ leh Covid a naˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve naˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ chi htaꞈ ponˬ leh k'awꞈ hkehˉ laˇ k'awꞈ na laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, awˬ nu naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve a poˍ a pi awˬ pon loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ chehˇ cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve pa taw coˇ caˇ leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la ciˍ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ